អ្នកគ្រប់គ្រងត្រូវប្រកាន់យកទី1ចេះឲ្យតម្លៃទៅលើមនុស្សតាមរយៈពាក្យសម្ដីនិងកាយវិការមនុស្សយើងមិនត្រូវការសរសើរទេប៉ុន្តែពេលដែលយើងផ្ដល់កម្លាំងចិត្តឲ្យគាត់តាមរយៈពាក្យសម្ដីនិងទុកមុខស្រស់ស្រាយដល់គ្មានការខឹងសម្បារឬប្រកែកប្រកាន់ទៅលើគាត់គាត់ហ៊ានធ្វើការជាមួយយើងពេលខ្លះគាត់អាចហ៊ានធ្វើការជាមួយយើងឲ្យលឺសូរថាយើងខ្ពស់ជាងគាត់គាត់លែងហ៊ានធ្វើអញ្ចឹងពាក្យសម្ដីរបស់យើងត្រូ
ឲ្យគាត់គោរពស្រឡាញ់យើងតាមភាសាយើងសកម្មភាពរបស់យើងចឹងជាខ្ញុំនិយាយថាយុទ្ធសាស្ត្រនៃការគ្រប់គ្រងដឹកនាំដោយប្រកែបំបត្តិមុខញញឹមដៃសំពះចិត្តឲ្យទូលាយណាហើយសកម្មធ្វើរបៀបនឹងដដែលដដែលចំណុចទី2ចេះគោរពមនុស្សតាមពាក្យសម្ដីនិងកាយវិការមនុស្សយើងមិនស៊ីជូរទេប៉ុន្តែប្រអប់ខឹងណាអត់ស៊ីជូរទេតែប្រអប់ខឹងមនុស្សណាក៏ដោយមិនថាមនុស្សតូចមនុស្សខ្ពស់មនុស្សទាបទេត្រូវការពាក្យលួងលោមថ្នាក់ថ្នមអំបោះអង្អែលណាតែកំពូតគេបានន័យថាភាសាដែលយើងប្រើទៅគេណាសម្ដីសោជាតិមយិតសោពុតសកម្មភាពរបស់យើងអាចធ្វើឲ្យគេគោរពស្រឡាញ់កោតខ្លាចយើងតាមរូបភាពជាច្រើននៃដំណាក់កាលនៃការធ្វើរបស់យើងអញ្ចឹងយើងត្រូវគិតថាគោរពមនុស្សដោយពាក្យសម្ដីនិងកាយវិការរបស់យើងឲ្យសមរម្យដាក់គេមិនអាងយើងមេគេប្រើបូសឡទេប្រើច្បាប់ច្វាយនីទេណាប្រើច្បាប់ច្វាយនីទេទី3បើកសេរីភាពឲ្យពួកគេតែពួកគេត្រូវតែគោរពវិន័យនិងមានកាតព្វកិច្ចការងារផងដែរផ្ដល់សេរីភាពឲ្យគេបញ្ចេញមតិដើម្បីអីពេលខ្លះយើងគិតថាយើងជាអ្នកគ្រប់គ្រងវាសុទ្ធតែត្រូវតែគណៈក្រោមរបស់យើងគាត់អត់យល់អញ្ចឹងទេព្រោះគាត់ជាអ្នកធ្វើត្រូវបើកសេរីភាពឲ្យគាត់មានការផ្ដល់យោបល់ដើម្បីភាពជោគជ័យចំណុចខ្លះគាត់អ្នកធ្វើបានគាត់ដឹងពីចំណុចខ្វះខាតនៃសកម្មភាពបាត់បញ្ជារបស់យើងណាឧទាហរណ៍នៅរឿងសង្គ្រាមឥណ្ឌូចិនអាមេរិកគឺដោយសារអីមិនបើកសេរីភាពឲ្យមេបញ្ជាការប្រតិបត្តិការសឹកថ្លែងហេតុដែលតាក់ទងទៅប្រតិបត្តិការដែលមិនជោគជ័យអាមេរិកមកទម្លាក់មេធំធំអត់ជឿថ្នាក់ក្រោមថាណែកងទ័ពវៀតកុងមិនមែននៅតាមព្រៃទេនៅតាមព្រៃរបស់ល្បាតជីកដីកប់នៅក្នុងវាលស្មៅវាលស្រែមិនមែននៅព្រៃភ្នំទេតែថ្នាក់លើរបស់ថ្នាក់គ្រប់គ្រងរបស់អាមេរិករួមទាំងប្រធានាធិបតីអាមេរិកអត់គិតយ៉ាងនេះគិតថាកន្លែងណាដែលមានភ្នំមានព្រៃកន្លែងនេះគឺពួកវៀតកុងទម្លាក់គ្រាប់យកគ្រាប់បែកទៅទម្លាក់រាប់លានតោនតែអត់មានស្លាប់វៀតកុងណាមួយដោយសារអីដោយសារការបិទសេរីភាពមិនឲ្យគេបញ្ចេញយល់ថាខ្លួនឯងជាអ្នកបកការយើងធ្វើការងារដូចគ្នាចឹងយើងដឹងថាឋានៈក្រោមរបស់យើងគេដឹងនៅចំណុចខ្វះខាតគេអាចផ្ដល់ជីបល់ឲ្យយើងបានប៉ុន្តែសំខាន់បំផុតគឺវិន័យរបស់គេកាតព្វកិច្ចរបស់គេចំពោះការងារអញ្ចឹងថ្នាក់គ្រប់គ្រងត្រូវមើលចំណុចហ្នឹងចំណុចទី4ផ្ដល់នូវចំណេះដឹងថ្មីថ្មីបន្ថែមដល់ពួកគេជាគោលការណ៍បុគ្គលិកត្រូវការចំណេះដឹងបន្ថែមជារៀងរាល់ថ្ងៃប្រសិនបើអ្នកគ្រប់គ្រងគ្មានចំណេះដឹងសម្រាប់ផ្ទេរឬផ្ដល់ឲ្យបុគ្គលិកថ្នាក់ក្រោមទេនឹងដើរចេញនៅថ្ងៃណាមួយធម្មតាបុគ្គលិករបស់យើងមកធ្វើការងារយើងមើលតែ CV ទេយើងមើលតែប្រវត្តិរូបទេយើងមើលតែសញ្ញាបត្រទេមើលតែគេដាក់ថាគេមានប័ណ្ណពិសោធន៍តាមការពិតកន្លែងដែលធ្វើការងារតែ put the right job on the right man គេថាការងារដែលត្រូវនឹងមនុស្សត្រូវការបំពេញនៅបច្ចេកវិទ្យាថ្មីថ្មីសំខាន់បំផុតទី1គឺបណ្ដុះបណ្ដាលផ្ដល់នៅចំណេះដឹង hard skill គេហៅថាចំណេះដឹងពាក់ព័ន្ធនៅបច្ចេកទេសនៃការធ្វើឧទាហរណ៍ថាលក់ដីធ្លីបង្រៀនចំណេះដឹងដែលតាក់ទងនឹងដីធ្លីក្នុងនោះក៏យើងបញ្ជូននៅ soft skill ដែរគឺហៅថាភាពជាអ្នកដឹកនាំសិល្បៈនៃការនិយាយនិងវិធីសាស្ត្រនៃការតាក់ទាញដោយចិត្តសាស្ត្រដើម្បីថ្នាក់ក្រោមយើងធ្វើកិច្ចការងារនឹងល្អកាលណាគេធ្វើកិច្ចការងារដដែលដដែលហើយចំណេះដឹងនឹងគ្មានការលូតលាស់ទេគេនឹងដើរចេញពីអរិភាពអញ្ចឹងអ្នកគ្រប់គ្រងត្រូវធ្វើម៉េចអ្នកគ្រប់គ្រងត្រូវបានន័យថាត្រូវប្រកាន់យកនាំយកអាចជួលជំនាញការអាចជួលអ្នកបច្ចេកទេសដែលល្អល្អត្រូវផ្ដល់ចំណេះដឹងឲ្យពួកគេដើម្បីធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យដំណើរការអង្គភាពបានល្អបើមិនអញ្ចឹងទេភាពអសមត្ថភាពរបស់គេនិងការភាពទន់របស់គេនឹងបាត់បង់ហើយធ្វើឲ្យគេអស់ចិត្តហើយដើរចេញពីយើងដោយងាយងាយផងដែរចំណុចទី5ត្រូវមើលតារាងប្រាក់ខែនិងអត្ថប្រយោជន៍ផ្សេងៗប្រាក់ខែជារឿងសំខាន់
còn tại bây vì liên lạc không biết mua hại đại tiệc tôn nó bạc hại thế tại bộ cái lực của đại trình đại sai dương đăng tha rõ ra ngay mà nó sẽ lập cứ tật bạc thế mà nó sẽ lập đâm bây tại bộ cháu thế cá bạch bạc này của kết tập về rừng bộ cháu thế đại mình cá bạch bạc này chân cắt tay đây xong khăn và phốt này khăn nông rồi bỏ cả mời này khá thơ dương đại kết thả dương thơ dương mạch ở mình lập hiếp này hiếp chục chứ nên ai phiền chụp gì chân đầm na này chỉ vẫn mệt tên nhưng từ kết tha tụm rung để dính từ kết từ mới prak hai kì prak mồi than bọc kì bọc màn kia rúa ban à thứ sau đây mà sẽ lỡ ban bằng trai cái tha mà nuôi dưỡng đập bị chụp rung lên tập chặt tam bảy dạ pram đầm nạc ca tí muối kia hai tha đầm nạc ca đầm bốn kia hai tha physical need rồi còn need assessment kia hai tha đầm rơi ca này ca rúa riêng cài đầm rơi ca này ca rúa miên nam miễn chủng này hả, năm đồng cử chủng rớt hai những sexual cái hai thứ sủng phun bị trai phiệp, nè chẳng bàn đến thứ pramaroy ha sập đờ la nữa, tại cái ai ngủ bàn à, tiếng ca sleep bẹ, tiếng ca hộp chọc, tiếng ca bắt say chạy tàu đợt tiền, chẳng khi tới mới tàng phát khai nè, chủng nó tiếp đi cái hai thứ social nít, cái hai thứ chạy tàu tới nâng tầm rời ca này xoắn là sập tọt luôn. Mà nuôi dưỡng bây giờ thưa đầm ná tất cả kết nơi ả rõm lấy chất lấy cây nha xe mà rõ đầy nế chứng ta khi ai hùa bán ấy cả thưa đầm ná bán ấy bán ở tiêu đôi nhà lòng xe chứ đôi nhà lòng xe chứ tất cả đằng chung tới đằng chung máu đã thiệt kì bán mình chứng thì tự ạ bán ấy khá là chạp tam lực ấy chẳng tầm bán mà nuôi đập bê khá mà tiết tất cả ai tiết tất cả cảm ơn sức ai kì chung belongs nè tất cả mà nói tất cả ấy phê thôi đầm nái tất cả bẹt chiên bẹt sạch co hư ha con ông bị thi bón chẳng bị lái tới là hết chẳng cả mới từ răng bạc hai nít cứ ai chlo bằng trang ở những đằng thà phiệp khoác khát là bao nhiêu nơi cái lại nhà prai cú tới ai xem ai được gì prai mà nói ta là miên chùm nong chùm nô chết nâng đầm rời ca này càng nơi bán tới khi ai tới chùm mua dương bán bộ khi ruột bán phóng đôi khi ông chắc bà sân chịp ôn cái thạc khiêm từ đó càng nghiệt phước bộ phạc hai kháu mà bọn phạm rồi là cái chân bình bạc này rú hát thử ạc cái đấy phạm rồi là nó sang ta bỏ bã sang ta mình cố rút để tầm lấy để bộ phân một ca sẵn ra kia viên sâu cả lõng máu ấy vô mà ngay bàn 20 đô la phân ta bởi dưng dưới thăm rồi bọn phạm mỗi vị trí lãn á phải xa mẹ khiêm thật chá chai ăn hồi lấy cái tiêu thay thư đầm nào bọc không thế chứng trái kết chắc mà đại khi nhóm đọc về riêng tất cả mật muối mình ai từ đó càng nghiệt phu để khuôn ai bàn tê miến để phu mà cha để khuôn ai từ ai đào từ một bà nhé phần tài thưa mấy dừng trời ca buôn sẽ vay và hai dừng cướp chùm hiền chẳng của dừng của bà chứ cả ta để sống khám bằng bót nó không nông đầm nà này này cả thứ cả dừng bị nết mơ đầm rơi cả nãy dừng bị nết được prạc khái cầm nết lê prạc và thăm dừng chơi tiếp nó mà dừng đang làm bị ca bị vọt chuyên lớn nấy sự mà chất một bốc lực ở bọc dưới phòng này chẳng ở với đây xong khăn bằng phát chung nói chàng phạm nâng đại dương trái bật cảnh giấc nông ca mở tiếng bật chạy kết tế tiếng đồng rơi ca tiếng chất tật xa tiếng vị trí khi nông ca thưa ai đồng nai ca nâng bàn tật tuốt là tập hiệp này phiếp chốt chí rồi bỏ dưới nế chẳng ở với đây xong khăn bằng phát cứ dương trực kết tha à với đại dương trái bật cảnh giấc vì chẳng chẳng nè cục rộng trời dơ tốt thở rẹ rồi bắt thân ạc ra ông dư nè cục rộng trời chết bắt đầu cầm lăng chất ôi thân ạc ra ông dư nè cục rộng trời chết bắt đầu xì rì phiếp khu nông ca nghiệt ôi thân ạc ra ông dư chết bắt đầu nè ca ọp rùm vì chi chì vẹt ọp rùm chất xa ọp rùm cục nè bà bòn xa mà ra đây chẳng ọp ai mà nuôi nấng à, công sản lành bị bạc khái, cứ sản lành càng nghĩa. Đời dưới thà càng nghĩa cứ chỉ cần lưu đầy sống khắn, sống rạp chi vứt, nâng sụp bẹp một cứu rồi bọc kì. Chẳng có muốn đi mùi mùi mình mà chú bài cho ra nữa. Khá nông cái càng nghĩa khá nông cả thuốc ở chục chì. Nè, bê đạch khai là, đạch cho năm là, anh ta được miên bị thi ấy đầy sở bài, đồng bây ô tiên, đồng bây ở kê chô ruông khá nghĩa, khá nông chia sạc cùng này càng nghĩa mùi. Đã bỏng pinh cái tập cách để phép chụp chơi bà. Nếu cứ chơi cái tá, đã nhạc cục cổ rộng, trời bỏ căn dụng.